Phulaphula into yobana ke ngentsimbi yeshumi ukhaya uzabe lapha esiphathele indaba ngobunjalo bazo awufuni into yobana mawube uzawuphosa. Before siqalise udliwanondlebe lwethu masibhatale In Mzansi, we love to bring duos together, just like My coffee and Cremora. it's on top of the list. Just like Pride Place and Rugby, family gatherings, and the Mamzo's Kaftin collection. But when F&B and Pick and Pay come together, now that's an iconic duo that changes everything. So pay with your F&B virtual card at Pick and Pay and get up to 30% back in e-bucks. F&B and Pick and Pay. Iconic duo, epic rewards. Terms, conditions, and rules and limits apply. F&B, a division of First Rand Bank Limited, an authorized FSB and credit provider. Uma mjeuka bafunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nokuchuma mjeuka on Matakane exclusively on Vukani FM. Right, imizuzu masenze beyi-22 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock sincokola noNomkhitha Dingiswayo. She is a registered counsellor. Namhlanje sincokola phantsi kwesihloko esithi link between childhood trauma and psychological illnesses. Uqhogwano phakathi kokonzakala kwasekukhuleni. I'm not sure Dingiswayo if ndiyakwazi na ukuyitranslate kakuhle to esiXhoseni, but good morning and thank you so much for joining us, Mama. Yandiva kwelo cala lakho? Yandiva? Okay. Sincokola noNomkhitha Dingiswayo. She is a registered counsellor. Namhlanje sincokola phansi kwesihloko esithi link between childhood trauma and psychological illness. Good morning and thank you so much for joining us, Ma'am. Good morning, Butchoma. Thank you for having me. Okay. Sizibulisela nakubaphulaphula beVukani Community Radio. Namhlanje silinka between childhood trauma ne psychological illness. Zingxaki esikhula nazo. Kume think into yobana sidibana nazo apha ebudaleni zisi affect, but ndiyafuna uke ucacisele mhlambe umphulaphuli omameleyo. Into yobana xa sithetha nge-childhood trauma sithetha nantoni? Enkosi Butchoma. Yeah. Xa sithetha nge-childhood trauma, sincokola ngezinto umntu athe from the onset mosi wadibana nazo ezingakhange zibe normal ebomini bakhe. Alright. Masiqale mhlawumbe si-unpack eButchoma ngokuthi umntana uzalwa ezi primary caregivers ezingabazali. Ephila yena kuthiwe ke leyo yi-family relationship. Aphinde lo mntana angqongwe zi-friends. Kuthiwe yi-friendship relationship, abantu azawudlala nabo ngelaa xesha semncinci. Sibe kwi-community, sithi ke leyo yi-community relationship. Abe ke outside the community une-work relationship. Okay. Uzawuphuma abheke emsebenzini, aphuma abheke ephi. Sibe ne-romantic relationship. Okay. Weke ngokutshatile okanye une-relationship. Ukuba kukho enye affectekileyo kwezo zinto, is affecta zonke. Okay. Now coming to ke ngoku the primary, the core caregivers ezizi-parents. Abantwana bakhula mhlambi abazali babanike uxinzelelo. Le nto ke bayi-inherita ke abazali sometimes because wena wawukhuliswe ngolu hlobo. Okay. Ukhulise abantwana. Ufumanise ubana idibe ngathi nidaliwe kulo mzini ngabantu abanale problem. Kanti into yobana yindlela moral fiber igqitha from generation to generation. Lo mntana ke ngube exposed at an early stage to traumatic experiences ezenzekayo, whether apha ekhaya okanye kwi-community okanye while was playing with friends. Okay. But at an early stage. Iye ke ngonana ke ayinormalize le behavior because ayikho enye into aye wayifunda. Lela xesha lokufunda izinto, lela xesha lokushape umntana, lela xesha lokuqeqesha umntana to be lo muntu afuneke enguye all right. If kangayifumane loo nto leyo, i-attachment styles yakhe ayibikho secured. Ufumanise uba ke ngoku ungulaa mntana une-insecurities. Okay. And ke ngoku ke ekugqibeleni eli xesha akhulayo uzawuba ngumntana oyi-problem kwabanye abantwana because kangayifumane i-attachment style yakhe is not secure. It's not secure. And ke ngoku indlela azibona ngayo izinto une-anger issues phaa kuye because umntana soze angazicomparisha nabanye abantwana. So iyamshape ke ngoku neurologically ke ngoku nomntwana. Akhule ke ngoku ke engunomntana unoluxinzelelo analo lasengqondweni alinormalize leyo.
alunormalizileyo. ayikho enye into ayaziyo noba wenza ntoni erongo kuye inormal because akayikho enye into ayenzileyo because from the very onset wazi into yobana apha emhlabeni kwenziwa ngolu hlobo. So indlela ubane uzawudevelopha ii-defense mechanisms ke ngoku. Okay. Uyaxoka lo mntana, unezitori azicreatayo, unezinto ezi-inducwa zii-emotions ezilapha kuye ngaphakathi, oojealousy, oo-anger, zonke, nongabikho faithful, nongabikho honest. Akhule ke ngulo mntana uyingxaki. But at a later stage ke ngoku once agqitha kwii-teenage years zakhe, angene kwi-late teens, uqala ke ngoku vele ke ngoku i-psychotic behaviors kulo mntana. Mamdingiswayo, ndiyafuna ukubana, and aba bantu ngabantu esibabonayo apha ekuhlaleni, qonda ubana asim-understand, ngabantu esibabonayo emisebenzini, sesidibana nabo Yes. ngoku sesibadala ke ngoku. But uqonda ubana no man, i-behavior yalo mntu lona ayisuki apha, like itsala emva ekhaya. Umuva njani, uyakwazi ukuzimuvela wena on your own from that situation xa sowumdala? And I also want to know into yobana uyazibona mama udingiswayo into yobana heyi kodwa kukho laa nto kuthiwa yi-self-introspection. Yes. Ukuba xa usendlini ukhe uncokole nawe, ukhe Yes. ujonge into yobana ewe ndiyababona okuchuma ngaba barongo but mna ndiyibhuda phi. So ukhe uthi xa usenza la self-introspection uzibone into yobana yeyi but ndinengxaki, or based on le nto uyixakisile into yobana ukhula ungulo mntu uyimeyili ufakwe laa nto and awuboni into irongo apho. So this is going to be the rest of your life. So how does it work based on that? If it's not neurological, uchuma, that is, it's not genetical. That is, umuntu must, it's either into uyenze genetically, it's predisposed kuye engqondweni, Okay. okanye uyifumene from the environment. All right. Akhule kuyo lesi sithetha ngayo. Remember, laa mntu has been, i-mindset yakhe has been conscientized into thinking that lento it's normal, uyinormalizile, uye wayimodela, Yeah. yamshaper le nto ayiyo. Okay. So abanye abantu abana-problem kuye ngabanye abantu, yena Kind of akana-problem. problem. Yethi izinto azenzayo zingaphaya. Ithatha ukuthi ke ngoku umntu aziqonde into yobana ndinengxaki, makhe ndiyosabela ndiyohlala phantsi esitulweni. Then ke ngoku wena ke counselor uhleli naye, you unpack, because thina we know that yonke into i-emanator from kwi-roots. Okay. Okay. Then ke ngoku in a way you are not judgmental xa uhleli naye, awumjaji, but you unpack every little layer eyenzekileyo ngokwezi stages. Mos uyifundile le nto, uyazi ubana xa ekwi-age ethile, xa ikwi-age ethile, you know ezaa stages, o-anal stage, o-phallic stage, ontoni, you take i-theory, you sit down with that theory, uye wayibona ubana is-suitable for lo mntu. Lo mntu lo. Okanye nguSkinner lo umodelayo izinto, uyazi mos laa theory yamadada namantshontsho amadada ayimodelayo, uyaqonda. So you take that theory ke ngoku, you base, you make hypothesis, you based le problem yalo mntu on loo theory ifithayo. Okay. Then uyayazi ke ngoku ubana xa kwenzeke oku, kwenzeka oku, into ethile ithishele oku, xa kwistage esithile, Kusube kusenzeka. yes, naye xa kule age ithile, this is the intervention I can do. Then you sit down naye, little by little uzaye eyiqonda, because it has not yet been predisposed kuye engqondweni genetically. Into ayifuna from the environment. Okay. And bakhona abantu abamkhuzayo mos. Yeah. Apha eNantskini athi utsho uthi obani banyanisile xa besithi ndinjeni. Utsho uthi le nto endiyenza ngolu hlobo abantu benza ngolu hlobo ikhona ingxaki apha kum. Then you sit down with lo mntu lowo. As ba ke ngoni attenda ke ngokunana ke i-sessions, uye kutyhileka, umbonisa ii-blind spots zakhe ebengaziqondi yena, because all along ucafa uba you're right. So the indlela aresponda ngayo to the community, to the public, to other people, ubona ukuthi i-fault is on them. On them, not Aqale ngoku abonde ubana utshaba lwam kahle kahle Jim. Yes, but ke ube nawe ukulaa nto ithi bungazi. Now you know. This is the way ke ngoku.
to So- go. So if ndikuva kakuhle awukwazi ukuzibona wena whilst doing i-self introspection because unalanto yobana ngochuma abarongo andikho rongo. Awuziboni buchuma to the extent that ungade uthi end up uthatha ubomi bakho because uthi ndidikwe kuphila. Because ihlabathi alindifuni abantu bangicaphukela. Uthi ube nalaa nto izi-isolatayo sometimes, yet the more uzi-isolata, the more it is brooding le nto izalelayo apha kuwe inika more and more because you don't want to go outside because abantu bakujaja. Uthi ndinelishwa mna apha emhlabeni, mna abantu abandifuna apha emhlabeni ndiphetheke kakuhle, kanti ingxaki kuwe. Yes. Ndiyafuna that's inayo ndifuna ukuba singene ke ngoku kulidishela lo muntu unguye genetically or environmental based on i-environment okhulele kuyo iyakwazi ukukulidishela to i-depression zonke ezaa zinto sidibane nawe songumntu one-depression ngoku nje in general based on le nto usuka ilapha emva kwakho uyithwele. Kulapho uyakhona ke buchuma apho Yho. kwi-depression, ube nee-post-traumatic stress disorders, ube nee-psychotic behaviors, bebe lapha into ezininzi o-schizophrenic si-spectrum sakhona eso, no-bipolar si-spectrum sakhona eso, because umntu uye avele abe nendlela i-defense mechanism yakhe ecreatwa yingqondo yakhe, aqonde ubana the best solution apha mandibe nale personality ndizenzela yona ingeyiyo le yam. Ufuba silako sowuhleli naye ke ngoku inoo-rooms lo mntu unee-personalities ezimbini. Okay. Ungene apha eset engafunwa lihlabathi enelishwa etheni abantu bengamfuni. Xa ni-unpacker jimilili sele very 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 hyper, wonwabile, unezitori zakuxelela zona ke ngoku ezingezizo ezamanyani. Basically mamudingisayo ngaba bantu basoloko besithi uyasukelwa. Aba sithethwa ngabo. Uyasukelwa. Ngabantu bahlala besithi akobe ndandingazelwanga. Ngabantu bathi suicidal with ideation sometimes. Ade ayibe nayo into ethi ndizazibonela ngento ethile. Ade ayiplan, ade ayithini. Le nto ithi ke ngoku sukude uzibulale. Khawufuna uncedo. Ngenye ixesha xa kwanguwe buchuma le nto iqala kancinci ine-stages le nto. I-stage sokuqala ke kuye kuthiwe yi-prodrome stage, prodromal stage, where uye umbone into yobana noba ngummeli wakho, noba ngumntana wakho, noba ngumntakamakazi wakho, noba but ubone into yobana yeyi le nto lena izawuba yi-full blown psychotic disorder xa emdala, because akaconcentrate lo mntu, akagqibi into apha endlini, ulapha naphaya. So uthetha naye buchuma ispeech sakhe ungulaa mntu uvela ahle entabeni, uboma unokwazi uminterrupta, abe nezitatement azithetha angazi uba le nto isuka phi, le nto isuka phi. Uyaqonda usakhula lo mntu because neurologically has been udaleke ke ngo-neurologically wazi ngolu hlobo. Then ke ngoku ke iye kwi-stage esithiwa yi-acute where ke ngoku i-full blown. Okay. Zindlela ye-defense mechanisms ke uyabe nazo yonke i-defense mechanisms after that. Then ke ngoku ke i-recovery stage xa ke ngoku wafuna uncedo. Okay. Lale behavior. Lale behavior yakhe. Uyibone wena uyisipothe wena mhlambi umchwethe umzali okanye umchwethe umntwana or whatever umntwana wakho, then ufune ke ngoku uncedo, i-intervention. But boyifunanga la intervention kwade kwalate, uyaba naloo psychotic behavior ke. Abanye bade bathi end up ke ngoku bengamageza aphakathi kwabantu. Kodwa vele uqonda manje ligeza eli. Adathi umntu anawuphikana nobani. Where do you start? Ubani awukwazi ukumbonisa, ubani awukwazi ukumnqanda, Awukwazi uthetha naye. ubani nguye because akayazi enye into. He has been exposed to a-traumatic experience, wa-neurologically yatshintsheka ngenxa yendlela ezibuhlungu, into ezibuhlungu azwitnesse at an early age. Ndifuna mamudingisayo in closing ndijonge ixesha sidilishana njani ke ngoku, siyambona lo mntu apha ekuhlaleni, siyambona lo mntu apha ekhayeni ne ukhule ngolu hlobo, now this person usemsebenzini
and udilishana with sidilishana nalo mntu sidilishana njani naye thina ke ngoku nanku nomkhitha siyambona ubana ungulosana uthi apha emsebenzini akafunwa uthi uphithizela uya ngapha nangapha wenza izinto sewuhlala naye uthetha naye bana you know what sometimes you can approach this ngolu hlobo and then win at the end of the day but then umbona ubana uyayiva le nto uyithethayo but akayiveli ntweni so exactly. how do we deal with abantu abanjeyana thina ke ngoku sesikule meko esikuyo you understand and how do we protect ourselves from them Yes. Because banabo ubungozi. banabo ubungozi kakhulu Because xa bebhitha benjeya ngaba bantu bangosomalenqe fumanisa ubana ekugxothweni komntu apha emsebenzini this person was there. exactly Masikhumbule ke Bhuchuma inkosi uyibeke kakuhle xa usithi ngale ndlela uyibeka ngayo. Lo mntu ke Bhuchuma une-coping mechanisms Yeah. ezivele ezifana nokuthi zi-embedded ezivele zizenzekele okay neurological. Lo mntu une-denial either abe ne-denial obana andikho njalo mna nini abantu Kanje. abaneproblem. okay Yes. Okanye lo mntu uza kuya azi kwi-alcohol substance abuse alcohol abuse. Abatishala aba-mistress abanesi abantoni wherever ke the institution is basela excessively umuntu ade angawenzi umsebenzi wakhe okanye kuthiwe ugude emsebenzini but yeyi ukubakho funeka angadibani nezi zinto ubuke wadibana nezi zinto akazukwazi ukwenza umsebenzi but yena ugude emsebenzini sure okanye umuntu uzawuthini uzazi-isolate azenzele esakhe i-staff room noba uhleli kwi-box room ngafuna uhlala nabantu yabona ke uBhuchuma ndiyakulomza kulo mbuzo wakho uthi nenza njani ke ngoku nina abantu Thina. remember lokhu we-coexist naba bantu yeah i-stress sona siphila naso but wena uba nendlela ocapacitated ngayo ubana mna i-stress ndidishana naso ngolu hlobo okanye mna andisinesi i-stress so indlela ke ngoku onokwenza ngayo ke ngoku uBhuchuma into yobana uthi uqala ujonge ke ngolana kii-patterns zalo mntu ubana okay xa i-stressed kwenzeka ntoni? because i-stress yi-trigger oh yes utriggerisha into engenamsebenzi ke phofu because kaloku i-attachment style besithe yakhe is not secured khange ufuna i-validation la kuthiwe uright oh noba urongo makanconywe laa mntu ufuna i-affirmation leyo uba ngumntu orayithi ngoobani abarongo fumanisa uba ngoku uyabaqhekeza mhlawumbi abantu apha emsebenzini ifuna ke ngento yobana nina nimazi nim-understand ubana uneproblem but anizukwazi uba kahle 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 nimdiagnose ubana ukwi-denial ukwi-self-isolation okanye i-intervention masithi ke ngonana ke ezawulandela ke ngoku i-intervention emayenzeke niyakwazi ukumchotha uthi umntu mhlawumbi yazi bendikhe ndaya endaweni ethile ndancedakala bendineproblem uyafoma ngosesitori ndaneproblem awurhale into yobana nikhangela ii-peers kuqala ii-peers zakhe all right nithe mos noba umntu uzawudismisswa ekugqibeleni kuqale kuthiwe ii-peers ngoba na-close kubo khanithethe nabo yeah njalo njalo ke uprincipal mhlawumbi okanye ngumphathi okanye whoever okanye yifriend yakhe okanye whoever okay but still Bhuchuma ayonto ilula funeka yena aziqonde ubana ndinayo ingxaki andifunwa makhe ndihambe ndiyobheka eluncedweni because uyobona ubana kutheni mhlawumbi wena uthi heyi ikhona ingxaki nyhani mfundi unengxaki utheni usoloko ungalungelwa emsebenzini nasekuhlaleni kwezi relationship endizibalile ke Bhuchuma wena uyingxaki emsebenzini kwi-community phi hayi mani it means khakhu uyofumana i-counselling because in a way ngathi uzawufana i-counselling so that akwazi ukukhopha nayena nezi zinto then i-counselor ke ngoku nizawuqala from the roots oh it's not judgmental remember yeah uzawuqala from the roots ke ngonana ke ihlale naye create a conducive environment and be empathetic because seyibona ubana ikhona ingxaki umbona engena mos umntu uma-analyze sangena emnyango okay that is why funeka nawe ube strategic xa uhlalayo so that iclient uyibone ingena oh siyawuhlala phantsi nje isithini so ibonile into ezininzi sozikhile wazibona then by the time uhlala naye
ubone into yobana lo mntu lona uyandi-avoyida. Okay. So mandithi in a way ndingaqali ndiye straight kule nto, mandiqale ngezinye izinto ndibonisa other stories or whatever. Okay. In a way ke ngoku uzama uncedana nalo mntu. But ke as you asked into yobana how do you into yobana yena azibone okanye abe nabantu abanyanisekileyo abaza kumxelela into yobana mfondini ikhona ingxaki. Khawuye where you will be shown ii-blind spots zakho and unyaniseke. Umdingiswa singancokola kusephandle ngale conversation, but ke mhlawumbi umphulaphuli uyafuna uyazi into yobana if bafuna uqhagamshelana nawe sikufumana njani? Enkosi Bhuchuma, ndiye ndaxoxa ke last time ndike ndingakhange ndibaxelele abantu kakuhle apho ndifumaneka khona. Ndiyafumaneka baphulaphuli base-community radio, baphulaphuli basekhaya kulaa building yase-Roman Catholic kule ndawo kuthiwa kwakuse-convent. Okay. Ikunye nala kulaa line yecawe nomasipala ipha phakathi ise-grey building. Ndiyafumaneka phayana, ndizayishiya ke inamba yam ndizanixelela ngoku. So indlela yokuqhuba uyakwazi ukuya wena physically, uyakwazi into yobana udithethe virtually. Mhlawumbi i-problem kutravelisha. Okay. Travelisha. Oh. In the comfort of your own home, of your own office, in your own space, ndiyakwazi into yobana ndikwenzele i-link, ndikuthumele i-Zoom link, senze arrangements. Then ke ngoku after that senze ke ngoku a-proper counselling sisobabini. Inye into ofuna kuyenze wena uba ube kwindawo ene-network e-right because sawuthetha siqondene. Okay. That is virtually. That is virtually. Oh, Yes, iyenzeka kakuhle futhi. I've seen abantu virtually and I've got i-feedbacks. Oh, okay. Yes. Uyakwazi ke ukuya okanye uyakwazi uba ubhukishe on time so that ndikunika islot sakho ngexesha eli-suitable for wena. Okay. Then ke coming to i-rates, abantu bayandibuza Bhuchuma, i-rates asidle ngawusithetha on air. Masingazithethi. Uzazive efowunini umuntu xa Uzazive efowunini, but ukhona ke ukhona u-40 minutes, ukhona u-1 hour session. Okay. So depending ekubeni uthi kuningi. Kudiphenda ngokuningi kwakho uba kuningi kwakho. kangakanani. Then ke unako ixesha uafoda ngalo, but i-counselling ndiyakubona. Okay. Despite the fact that ixesha lakho lingakanani na. Of course, i-benefits xa una-hour zikhona, but it doesn't mean they are less kuba uzawube uthathe i-40 minutes. Oh, okay. Masifumane inamba. But imali ke inasika iyafikeleleka bethunani. Ayifika nakwiwaka, ingafika nakwi-800, nakwi-700. Okay. Inamba? Inamba yam ozandifumana kuyo mphulaphuli for i-arrangement, for i-booking, for nayiphi na into xa ufuna undibona is 067 544 8128. 067 067 544 8128. Okay. Inkosi kakhulu mama uNtintolo, siyabulela kakhulu. Enkosi Bhuchuma, ndiyabulela nam. Right, that was uNomkhita Dingiswayo, registered counsellor. Besixokola ke namhlanje besilinka between childhood trauma and psychological illness. Mizuzu, it's 10 o'clock. Masikhangela into yobana siyofika njani na kukhaya kwenje neendaba zika-10.